Oke, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basamo baliak dunsanak-dunsanak basamo ambo di channel IJB, Ibrahim Jambak Bisakti. Salam aju, salam biang aneh. Untuak dunsanak ambo di mano pun barado, baiak itu dunsanak ambo nan jauah marantau beda pulau, ataupun dunsanak nan masih manatap di kampuang, setia basamo urang gaek, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, badan sihat, razaki murah, umua panjang, basarato amal yang soleh. Jadi, dunsanak, lah lamo ambo ndak mambuek konten ni. Kok ditanyo bana sabab ambo ndak mambuek konten, lah jaleh kehabisan ide. Jadi, tadi kan ambo mangalai-mangalai, atau bahaso awak e, ketiduran. Ndak ketiduran, tidur-tiduran. Jadi, nampak dek ambo, nampak dek saya, bismillah lah nak. Nampak dek ambo buku paragiahan dari kakek ambo dahulu. Ambo sadang tidur-tiduran tadi kan. Ambo caliak Benteng Kekuatan Jiwa, ko judul buku e. Benteng Kekuatan Jiwa, berisi doa-doa dan zikir yang canggih untuk bela diri. Kalau boleh kau tabaliak nak, cubo cari di sana. Baru cubo. Diterbitkan oleh Yayasan Sosial Pendidikan dan Penelitian Islam MA Jaya, Jakarta. Jadi, dunsanak, di siko ko ado berbagai macam doa, amalan untuk pelindung kito. Doa-doa untuk minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimohonkan supaya Allah melindungi kita zahir dan batin, lahia dan batin, jiwa dan raga. Jadi, pas ajo buka-buka-buka, manguliak saketek-saketek, baranti ajo di doa, salamaik dunia akhirat, doa iko. Koko mantap untuk sanak amalkan satiap hari. Ado guru gadang manyabuik dek dunsanak, urang mukmin tanpa amalan atau tanpa wirid ibarat kapa tanpa layia. Jadi, inyo monoton di ateh lauik tu, ndak bergerak tu. Dilamun ombak kian kamari tanpa keseimbang, tanpa arah gitu. Tapi kalau urang mukmin yang mengamalkan wirid atau ado wiridan atau ado amalan khusus yang diistiqomahkan atau dilanggengkan, ibarat kapa nan balayia, jadi diambuih angin kancang lajunyo. Ado pangarahnyo, layia diambuih angin, salamaik kito manuju tujuan sampai ka pulau nan ditujukan, baitu nak sanak. Jadi, pas ambo manguliak ciek-ciek, barantilah ambo di doa, doa mohon dipelihara dunia dan akhirat. Sanak-sanak pastilah tahu, badunia pasti baakhirat. Dunia kampuang nan fana atau dunia kampuang nan samantaro, akhirat salamo-lamonyo. Jadi, doanyo ambo bacokan yo, ko doanyo sanak. Simak yo. Iko ko diterangkan di bawahnyo, sering-sering kita membaca doa ini, terutama di malam Jumat, apalagi jika diamalkan setiap hari dengan penuh keyakinan kepada Allah, insya Allah kita akan selalu dapat perlindungan dari segala macam malapetaka dunia dan akhirat. Kito akan dihindarkan dari Allah dari malapetaka dunia akhirat. Nah, jadi doanyo ko sanak. Diamalkan yo, ambo jaleh-jalehan yo. Cak ni sanak, kok ado salah jo khilaf ambo baco doa ko, yo tolong diarahan ka nan bana. Karano ambo pun masih baraja gitu. Kalau ado tajwidnyo nan salah atau makharijal hurufnyo nan salah, kurang batua, tolong diluruihan ya. Kita baca lagi. Nah, bia jaleh badan gagah pasti. Baco ya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Amalkan tiok sudah salat limo wakatu. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah imanan billah. La ilaha illallah yaqinan billah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah imanan wa tasdiqa. La ilaha illallah talattufan wa rizqa. La ilaha illallahul malikul haqqul mubinu Muhammadu Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Oke, dunsanak Ajo dimanopun barado, nanti Ajo tulih di bawahnyo, bia jaleh baconyo gitu. Caliak di deskripsi di bawahnyo. Oke, dunsanak-dunsanak Ajo dimanopun barado, salah dan khilaf Ajo mohon maaf. Ajo pun masih baraja, jan lupo diamalkan tiok solat limo wakatu, rancak bana. Salah dan khilaf, hambo mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam Piamani. Jan lupo di-subscribe.